Assalamu alaikum. Шударыги маржа доғыл. Хинзлер уроки авойды сурду далмула. Рабочий стол дайола. Значок штайош, дайош. Вайхалмалара. Ах, рабочий стол дайох пользователь компьютер корзина ош основной значок шу. Ош полностью компьютер удалить телушьяц. Ош воин папниши, ош ярлыкши. Шайги значок общий дамо йогит водоха. Рабочий стол для меню даилна, меню мышки правой кнопкой цвяльшера, эти аха, видео ах, отображать значки рабочего стола, галочки лач, щелчок и галочки даил, и что рабочий стол даил, значок шкича даил. Już gdzie dają lcha, już świat, już prosta roboczo die, dają się już. Już halal to już halsane рабочий стол меню edel, видео ах, отображать значки рабочего стола, даял галочки щелчок кича, галочки даут, и цензани значок даут. Ах видео ах худа крупные значки рабочий стол значок щелчок хиташ. Обычный хиташ, мелкий хиташ, вая обычный радиотриш. Порядочить значки автоматически галочку хватича, вега арпапкниш ярлык перетаскиваться и лагаля, дахя чешемети дайведуш, левый аураха сверху вниз нанесветуш. Галочка даяхч, дахуя ночи, диасия яхва. Видео ахти худа. Вороуня значки посетки галочки хватин. И галочки хватин, ча даяхча, иштмяла юхи, яхко значок. И галочки дахватин холча. Шеше квадрат, шеше клетки штубица хитлош. Юхи цаилна значок. Ахти худа цуа. Отображать гаджеты рабочего стола, галочки дахватин холча. Гаджеты юqevala وقراءة وهنا كالندر ساعة قيلهم شلحيت لخوجة سيء شجع نعول الشوشو أقا سرتروكا يوع سرتروكا إيميل رزمير تيب داتا إزمينينيا على سرتروك شو رازني ويا تان بابكن شوها تان بابكن شو عين запись شولشة سرتروكا إيميل دتايج والفويتنم برياتك سرتروكا تو داتا دتايجة حلغينك حلغاي وقش تيعينك تيعي وقش سرتروكا تو يو دتايج أبراتنم برياتك ووزرستانيو فايبوانيو Тип детайча, тип шио, файл ши тип шио, например, суртша, эшерша, видеош, документш, таблицша, папкниш, иша, тип ши, разные тип шио. Ош и инил чар сортировкирицу, вая сортировать по типу детая. Размеру таяха, угоржим размерек халгай вакуш, погбывание хватиниз, Ах, угор ёхник хала ёхш, угор жимник я ёхш хватин. Это повозрастание хватит, жим размерек хала, ёх размерек я хватош, на хватуется. Ах, рабочий стол тяга. А еще, хуя. Рабочий стол тяга. Махалма алара. Папка создать папку чоло и ню хар папкниш. Ярлыкш моя на аусар дуэйнс. Ярлыкш. Рабочий стол тя бабоч хана хана да تخوتشا خليه زريلهما ربوش استولد اياقا مثلا كالكولاتر وين سيغيش كالكولاتر دخول شيء دفعه شيء خمين دوسي بريسن سيستمي
se программы чуах стандартные чуах калькуляторы алкариой. شو كان دعوة شو كار دراسة وانا كالكولاتر يشخنا اتشويرا هي اوبراتيوزا تندل هدا ديس пуск все программы стандартные правый кнопку тайн отправить юаха рабочий стол создать ярлык. إذا تعويض شو لا кнопку тайн создать рабочий стол حتى كو إذا شا بوع تسيس هونيس يوغا تو رابوش стол удалить ча يوغ стандартный чуахак حيت كالكولاتر خريات استعادة عيوي وين مقر رابوش стол يرلك يوين وين بابوش خيناها تكست وريداكتور электронной таблицы يزوين ويودا وأستنيت любой программа ميلخا программа пуск чуаха игра ما пуск чуах карур وين пуск все программы алдаيوج وين إنجا مايكروسوفت أوفيس يوز مايكروسوفت أوفيس чуаха هاريو مايكروسوفت أوفيس وورد 2007 تكست وريداكتور يوز تودي عمينيو دايلنا عاوصن отправить рабочий стол على تعيوتنا إشتا مايكروسوفت إكسل ديح إزدوه هاي الشيء أشير لك رابوچي стол ديح كاروري وين هرشا دايو ويت أشنوار هنزا пользователь папка удалить тириой меню دايل انت ديح удалить داين دا دايوي قيل بابك سنة حيز كارزيني شعيات توصر دوي كارزيني شعيات ودا ديستاق рабочий стол ديح меню دايلنا персонализация يقاح слева изменение значков рабочего стола на охватывает. Это айча. Это файлы пользователя галочки да охватин. Цигали галочки да ялыц, он не рабочий стол да ялыц. Окей, это айна. Фаусвай. Да хуятный пользователь как шиметти. Его персонализацию уэдел изменение значков рабочего стола юга компьютер корзина файлы пользователя кое галочка тайвахпой окей это тайвой а еще основной значок шаги рабочий стол дер дайвой его уэдела персонализация изменение значков рабочего стола компьютер корзина файлы пользователя окей это тайвой شميت داخل الكالوري وينوش وين هنسو هي رابوچي стол ديها شايجة значок штаму يوخي وين وروكا سرتروكا أميوين بابكش تزداد تروينا حالا وروكا هايسنيرا يرلكيا عاوسنوين ينزل وروكا ها اشتوي تردوي когда даю уроки адицерду, то инза мой канал подписаться до дитмади, подписаться дяша, алаха кнопка де подписаться до таачандела, подписаться дича, кел уроки уялча хурдушин. شاید интересный خلچو لایک تعیه شاشه خاطر دولچو комментарий آها خاطر دید و یا نیز مخوش بار ما جواب دردو عادي كوالا دار التوبة